Abo rajniti phaiya sani swkang le ang le 1.5 lokho, talo se 1.5 lokho ang le beton mai tongo. Chwngno phone khe di, chwngno ring di, nang abo osubida klai tongmi khe, nang bujiya wng tongmi khe, nang dukho durdosa wng tongmi khe, dugu mai tongmi khe, nang chwngno muito khai di, nang chwngno vote ri hoi kwplai khemo se, chwng le nangno pauya. Motha se, bodol se, Maharaja ni dol se, o hano, hani bwsarokno hamjaknai Maharaja bai tongmo se. O kokno no sanani ma phaijamo se, aibi song, ata song, abo achu song chini, pa o kamini lukurok. Rajniti pho chwng le rajniti kheni ringya, chwng le hamjakmo rajniti se kheo, o hani bwsarokno hamjaklaimo rajniti se khelaio. Abo tre bulaimo, toklaimo rajniti chwng le muchuya. Chwng le brekhe chini samti rokno thinango kaham kheni, abo dirma rajniti khenai, o hana brekhe kiphil mai phinai. A rajniti se chwng le ma khenai hiye ma bai kholaimo se. Ang le abo rajniti phaiya sani swkang le ang le 1.5 lokho, talo se 1.5 lokho ang le beton mai tongo. Abo YouTube channel nang Kok Tripura nai tongo, ang no YouTube nai tongo bai se ang le 1.5 lokho maso beton mai tongo. Ta phaimo le ang le 30,000 se beton maio. Ar baikho phaiya ang le somaj seba kheni hiye. 1.5 lokho mai tongo, ta le 30,000 se maio ang le. Ang le somaj seba kheni phaijamo se. Kheha rang pho kheha nok pho tangha pap kheha ang pho. Tele nangsiya. Phaidi chini kwrwi bigra. Chaya chuya rokno brekhe chwng pal khe hamlai mailaino, chalai mailaino, buini nungmai chwng le naigra di, ajang ti khe birkhung bir thango pho se buile ka thangha, buile snam se tongha, buile tal se kaha, sal se thang se uansuk tongha, chwng le aroni parani borok le keha pho plane pho kalai maya kho. Are ya de, kate kalai ha si do, keha kwnwi le. Nukya kho. Hwnkhe ba, brekhe buile snam se tongha chini bwsarok pho. Abo dima jaga o chini bwsarok pho English medium o ma porinai khe ba chini bwsarok pho rwngnai, snamni rwngnai, kheni rwngnai, chalokni rwngnai. Abo dino ma snamnai chini bwsarok rokno, nang oborokno. Abo tau twi brekhe, tau twi no chwng abo twiwi tongma hai khe se ma twinai. Baiya jat khe se ma tongnai, borokno borok hai borok snamni nangnai. Abo bagwino chwng borokno kaham school o borti kheni, kaham khe borok kheni, kaham khe sak kaham toini, aborokno uansukma uansuk lainai. Je nangphu chini chwng bai kok sani nangphu, chwng bai tonglaini nangphu, chwng phai nangphuru phaini nangphuru hwnkhe nang chwngno phone khelaijadi, chwngno salaijadi.